Leikashiya Tangkhul ramnaobing, nathum saikorali ringkaphā zimiksho kathar samkaphangwui salam miluishitdalei. Varivarana ithumli mirinli masamphanglākram kaja zimiksho kathar ngarumsangmiluishit haira. Chiwuivang Varivarali ningshida masotmisei. Aja zimikshowui kharinga tui hi ithumna Matthew chapter 7 verses 1 to 5, Matthew chapter 7 verses 1 to 5 chili yangngarum khavai sāsei. Ina ithum saikorawui vang pāshokkei. Bichar masāalu, chithākha nathumlila bichar masāmara. Kaja nathumna bichar kasā tākam eina nathumlila bichar sāra. Kala nathumna kateili khān katam yākha nathumlila tamra. Khisāda nachinaowui mikli khayin kazang chi theilaga namikli thingumrik kha kazang chi matheithu khala? La namikli thingumrik kha zanglaga kathāda nachinali namikli khayin kazang chi ina khaimika da hāngpaira khala? He phākakhaninga, rimeikapta namikli thingumrik kha kazang khayin chi khaishok haifalu. Chiwui thili nachinaowui mikli kazang khayin chi khaishokmi khavai mathingrik eina theira. Leikashiya Tangkhul ramnaobing, Bible na hāngda khalei pava, mili bichar masālu kajinei. Mili bichar kasā hi moreina ji. Bichar kasā chiakha mili khamashat, yuishi yangshilaga miwui khanukli, mili suikasā, miwui zakkashi ngazekda khalei chi Varivarana masālu kajinei. Rimeikapta nawui morei tharhaifalu kajinei. Na ning ngateihaifalu jinei. Chithāhaiakha na mili bichar masāmara kajinei. Verse 1 chili mili criticize masālu jithei. Verse 2 chili nana mili mashatakha, suisāakha, Varivarana nalila bichar sāra kaji. Kala nana mili bichar sāhaiakha, na khalatta nawui khangui khayon matheirarluimanei jinei. Kala phākakhaning, hypocrites, jiakha phākakhaninga Pharisees, Sadducees bingna mili bichar sāi ji. Mili khamashatbing, mili khamatuibing chi, mili suisālaga mili zeida khaleibing chi phākakathingbingnei da Bible na hāngda lei. Chikathā mi chili Varivaranala bichar sāra ji. Nana mili malumashan theiakha, nana mili lukhamashan matheiakha, Varivarana nalila lukhamashan matheimara jithei. Varivarana nalila bichar sāra jithei. James chapter 2:13 chili, Varivarana, nana mili lukhamashan matheiakha, nalila Varivarana malumashanmimara jithei. Leikashiyabing, ithum mili bichar masāhaiasei. Aja thai hithai da matuilaga masāhaisei. Jishuwui atamli Pharisees bingna khayora shanao, phokaphā shanao akhali tukrālaga ngalungkui eina thamthat khavai khuikarā atam chitharan, Jishu Khristana ngaleili tālaga, I morei masālākranga kajipa china thamreilu da kapidai. Varivarana morei kaphungabinglila leishi, mashungkhui khavai, ning ngateikhui khavai sāsei. Mili bichar masāhaiasei. Mili bichar kasābing chili, tamkachitheibingli Varivarana sakmeida bichar sāra ji. James chapter 3 verse 1 chili mathālāk eina kapihaida lei. leikashibing, ithum bichar masāhaisa. Ithum khalatta Varivarali ning ngateilaga, ithum akha eina akha pheomingaroksa kaji hi ajawui message nathum saikorali hāngchiphung khangaina. Nganākhui kahai nathum saikorali Varivarana somi.